signalement. Chair de l'autre sexe, élément non moi, chair, vive devait en pousser loin de ma bouche, l'air de sa chair m'ensorcelant la foi, aux abois, que par elle, ou jamais, mon destin ferait souche. Mais, tout tremblant, je regarde, je touche. Je me prouve qu'elle est, et puis, ne sais qu'en croire. Et je revois mes chemins de Damas, au bout desquels c'était encore les balançoires provisoires. Et je me récuse, et je me débats, fou d'un art à nous deux, et fou de célibat. Toujours le même air me met en frais de cœur, et me transit en ses conciliabules, de grands yeux savants, fixes et sacrés, tout exprès. Là, pour garder leur sœur cadette, et si crédule, une bouche qui rit en campanule. Aux yeux durs, bouche folle, ou bien, ah, le contraire, une bouche tout à ses grands ennuis, mais l'arc tendu, sachant ses yeux, ses petits frères, tout à plaire, et capable de rendez-vous de nuit, pour un rien, pour une larme qu'on leur essuie. Ouais, sous ses airs supérieurs, le cœur me piaffe de génie, en labyrinthe d'insomnie. Et puis, c'est bien ailleurs que je communie.